Mông anai Jrai News hrơi bơni abih bang mơnuih ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mluk đĭ kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi hơdip, kơ rĭm pul djuai ania ană ƀôn sang Dêga ta pô. Yua anŭn mĕt wa hrơi anai lĕ jing kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam hmâo ƀuh kâo kơ iâu laĭ ih rai kơ pơdah rai kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip tơlơi sĭ kông ngăn. Yua anŭn tơm brơi hrơi răm dih ta ƀuh laih. Mă mơ̆ng rơnŭk hlâo, lu ană ƀôn sang ta ka thâo krăn ôh kơ tơlơi Yuan ngă pĭ pet. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, djăp anih, djăp kwar, djăp plơi. Tơ ur krao čŏk hia kơ tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng tơlơi nơ̆ng nŏ dram gơnam sĭ mlĕ ƀu hmâo nua. Anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh ră anai. Yua hơget mơ̆ng pă ñu kơbiă, kơbiă mơ̆ng tơlơi hơdră kơ tơlơi arăng mơčưh tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu, amăng thŭn hrơi blan ñu pĭ laih. Yua anŭn yơh, arăng ngă kơ ñu, ñu khŏm ngă kơ ană ƀôn sang ta yơh. Anŭn yơh ƀuh ră ană ƀôn sang ta, hmư̆ arăng lĕ pla kơphê, ñăp pla kơphê lu. Hmư̆ arăng lĕ ôh, tiu ih đĭ ñăp pla tiu, rŭ ih phŭn phê. Anai lĕ hmư̆ lĕ ñăp pla sầu riêng, tŏt pla sầu riêng dơ̆ng. Anai pĭ sầu riêng hiư̆m pă, ôh pơblang dơ̆ng đĭ ngă pơblang dơ̆ng. Lu mơnuih ta kiăng, đa lui ngă mơdai, đa pla mơdai lĕ ƀu đĭ ôh, pla hŏt. Djăp djang yơh, ană ƀôn sang ta ngă tui ñăp, ñăp yơh. Samơ̆ truh thŭn yua puă hiư̆m pă. Hmâo nua mơ̆. Anŭn yơh ană ƀôn sang ta anai ƀuh. Hlâo dih hmư̆ pơplông pơblang, đa pơplông gah Čreo lĕ gah Dak Lak lĕ, lu lĕ pơblang. Sa kĭ 400, 4, 4000, 5000 sa kĭ. Pơ Việt Nam. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă dŏ 1000 đôč sa kĭ. Ih ƀuh yơh. Tăp năng Yuan kăn blơi lĕ mơ̆. Yua hiư̆m pă tơlơi anai mĕt wa. Laih dơ̆ng dram gơnam ñu ƀu thâo kơ trŭn ôh đĭ ƀing phơ̆n ñu anai. Ih ƀuh mơ̆. Phơ̆n lăm sa săk hiư̆m pă. 1 triệu mơkah. 2 triệu. Samơ̆ pơplông hiư̆m pă pơblang ta. Kơnơ̆ng sa kĭ ñu 1000 đôč. Anŭn hơnai ană ƀôn sang tăm hruh hrŏm tăm yơh dŏng hơnưh kơ ƀing ană, ƀing kŭn ƀôn, wơ̆t ƀing kơnuk kơna, dŏng hơnưh kơnuk kơna ƀơh. Anŭn lĕ mă bruă pơmĭn lĕ hmâo ngăn đĭ anai yơh tla hơnưh kơnuk kơna, tla hơnưh ƀing ngân hàng anŭn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, plông trŭn pih. Laih dơ̆ng pơdai, brơi kiăng nao blơi, lăm sa săk. Ñu brơi mă 1 triệu. 1 triệu ƀu djơ̆ ôh, 1 triệu sa tơlơi anŭn, 1 triệu khŏm tơm ñu yua, tĭng lai ñu tơm. Tơdah ih čang. Ƀu djơ̆. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta anai ƀu hmâo tơlơi hơdip ƀơ̆ng ta. Ñŭt ñu kơ anih gah tring Čreo, laih dơ̆ng truh pơ anih Krông Pa, Phú Túc, Phú Yên. Hơnai tŏk tôl tăm yơh. Ur rê kơ tơlơi tơnap tap, hơbĭn Yuan anai či đuaĭ kơ ñu. Laih dơ̆ng ta mơi anai djai yơh, ƀu hmâo tơlơi hơdip ta. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, anai ih ƀuh laih, tơlơi hơdip ră anai ană ƀôn sang. Yuan ñu lĕ kơtưn ri lu. Ană ƀôn sang ta djuai hrĕt biă ñu kơ pĭ mơtam yơh. Lŏn ih, lŏn hma, lŏn sang ih ñu mơ̆n dŏ mơ̆ng plông. Sa brư̆ thŭn ih ƀu hmâo asơi. Ƀu hmâo prăk. Ruă kă ih, ih mă prăk ñu, ih čan prăk ñu. Mă, ih mă prăk ñu, ñu tĭng lai anai yơh, ih ƀu truh, ƀu djăp tla nư kơ ñu anŭn, laih dơ̆ng ih brơi jao lŏn sang ñu dŏ anŭn. Tăp năng sĭ lŏn sang đa, sĭ kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Ăp ñu ƀuh. Tăp năng sĭ kơ ñu yơh kơ tơlơi lŏn sang anai ƀuh. Laih dơ̆ng lŏn hma mơsĕ mơ̆ ih đom hơnưh kơ ñu ih ngă kơphê. Ih ngă pơblang. Ngă pơdai. Ih nao mă phơ̆n ñu anăm pă. Dah hmua ih sa hĕ, ih mă phơ̆n laih 10 săk yap mơ̆ ƀu djăp. Lu biă ih mă ñu 20 săk. 20 săk lĕ ih tĭng phơ̆n ñu pă, lăm săk 1 triệu. 20 săk mơ̆ 20 triệu leh. Samơ̆ anŭn lĕ pơblang ih trŭn hĭ nua. Mơ̆ng blung lĕ ñu pơčah ñu pă nua lĕ 4000. 2000 sa kĭ. Samơ̆ ră anai 1000 ƀu hmâo, ƀu hmâo ƀu lĕ blơi lĕ mơ̆ hiư̆m pă prăk 20 triệu anŭn. Ƀu hmâo tŭ phơ̆n. Ƀai mă. Lĕ 20 triệu, ƀu djơ̆ ôh 20 triệu anŭn. 20 triệu anŭn lĕ hmâo. Pơngia dơ̆ng Yuan, Yuan ih ƀu hiăp Yuan ih yua tĭng lai dơ̆ng. Ƀuh ană ƀôn sang pơsĭ lŏn kơ tui tloh tlak kơ ñu anŭn. Yua dah ih nao čan phơ̆n ñu lăm hmâo ya hăn ôh. Djơ̆ wŭ lĕ ih tla yơh. Tơdah ƀu hmâo ôh wŭ lĕ ih hmâo tla ih khŏm sĭ lŏn khŏm tla yơh. Tui anŭn yơh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ tơlơi ruă ruê anai, tơlơi ƀuh lŏm ta, kơ tơlơi tleh tlan mơ̆, kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega ta. Grăp mơnit mông kơmơi ruă ruê brơi ih thâo răng. Laih anăm mă mơnơ̆ng mơnuă anăm hưp ham kơ dram gơnam Yuan ôh. Anŭn anai Yuan ră anai ih ƀuh. Yuan hiư̆m plư ñu lĕ ih mă phơn anai yơh ih tla ih rah. Pơdê. Ih ngă pơblang ih ñu đĭ. Mă phơn ñu hiam ih anai rah, samơ̆ đĭ yơh, ƀuh yơh, ƀu hmâo nua. Kar kaĭ mơ̆ gơ̆ mĕt wa. Yuan hiư̆m ană ƀôn sang tơña ră kơmơi hiư̆m ta ngă kơmơi hơdip hăng Yuan anai hiư̆m pă thâo đĭ pian. Yua tơlơi anŭn, abih bang bruă kar kơmơi ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ hăng Yuan lĕ ƀu thâo đĭ pian ôh. Tơ či đĭ pian, ih dơ̆ng ngă hlŭn anai nao. Hrăp ih ngă hlŭn lĕ ih djai yơh. Ka ƀu lĕ ih hmâo laih lŏn ih, ih pla laih. Nua lĕ ƀu đĭ ôh. Lĕ ih hmâo laih pran jua ih, lŏn ala ih ngă lĕ ƀu hmâo. Kơnuk kơna mă ih. Anŭn ană ƀôn sang ta ră anai anŭn đŭt tơlơi pui ƀơ̆ng laih. Ka ƀu lĕ ôh lŏn ngă hma. Ka ƀu lĕ ôh sang tŭ. Hă anai nua lĕ ƀu hmâo lĕ kar kaĭ mơ̆n. Anŭn rơnŭk lŏn čar ta ră anai lŏn čar ta pơngơ ƀing drŏng hăng ƀôn ñu mơsĕ sel đôč yơh. Ƀu hmâo anŏ đĭ ta. Đưm đă ră hlâo dih nua dŏ đĭ biă. Anŭn ƀing hŏk ăt tam đĭ ană ƀôn sang. Ô, hmâo kơphê đĭ lah, lah kơphê ñăp ñañ tam. Đa 1 tỉ, đa 100 triệu, 200 triệu hŏk tam yơh. Mơ̆ng ñu đĭ 1 thŭn, laih dơ̆ng ngăp ñu tơl hiư̆m pă, đom hnưng tơl tơl tam. Đa hmâo laih lŏn, blơi thim lŏn ta pơčơ̆ dơ̆ng. Nao blơi lŏn ƀing kơnuk kơna dơ̆ng mơ̆n sĭ, dơ̆ng Yuan anai mơ̆n sĭ. Ră anai dơ̆ng Yuan anai yơh ƀă thu hồi abih. Ñu yua lŏn giải phóng mặt bằng. Mơ̆ng giải phóng mặt bằng hiư̆m pă hmâo dưi sĭ dơ̆ng mơ̆n lŏn, lŏn dưi sĭ mơ̆n ta. Thuộc về lŏn nhà nước. Hlâo dih ih blơi mơ̆ng Yuan ñu lĕ 50 triệu, 100 triệu, 200 triệu ih blơi mơ̆ng lŏn, lăm 1 héc. Tăp năng truh 1 tỉ ih blơi lŏn. Yuan ñu mơ̆n sĭ. Yuan ñu ƀuh hlâo hlâo dih lŏn anai lĕ djơ̆ hưởng kơ nhà nước kơ tơlơi ñu ƀu yua giải phóng mặt bằng hiư̆m pă. Yuan ñu kơ sĭ hlâo yơh. Čơrê ta ñăp blơi, blơi mă. Sĭ hma dih anai blơi hma anai. Ih ƀuh yơh. Blơi hma anai hiư̆m pă djơ̆ yua kơnuk kơna nao, khai dŏ. Pơkă čăm čơđŏ hiư̆m pă. Ñu yap lŏn, ƀu djơ̆ lŏn, djơ̆ lŏn ană ƀôn sang, lŏn kơ nhà nước. Lŏn anai lĕ ñu pia giải phóng mặt bằng thuộc định canh định cư. Ih ƀuh yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta rơngiă luč lĕ prăk mơ̆n. Tơm tỉ laih. Laih dơ̆ng lŏn, sơngă lŏn pơkŏn hmâo anŭn abih. Pô bồi thường hiư̆m pă bồi thường. Kơnuk kơna bồi thường mơ̆n. Kơnuk kơna bồi thường lăm 1 sào tơm bồi thường. 2 triệu đôč 1 sào. Lăm 1 héc tơm, ih ƀuh yơh. Pô blơi mơ̆n mơ̆ng tỉ laih blơi mơ̆n. 100 triệu, 200 triệu, thậm chí 1 tỉ laih. Samơ̆ ñu ƀu kơnuk kơna bồi thường mơ̆ gơ̆ 50 triệu đôč. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng ngă ta ih mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Anŭn mơi pơhiăp abih bang mơi ruă ruê mơi hlâo ƀu hmâo soh ôh. Abih bang bruă ta ih lăng. Tơlơi hơdip hăng Yuan, Yuan ƀu hmâo tơlơi khăp hmâo kiăng ôh. Tơlơi hơdip ta ră anai ta kiăng kual hơjăn. Hiư̆m pă ta kiăng kual hơjăn. Brơi ta ih thâo pơrnŭm dăng ih. Anăm mă dram gơnam kơ ñu. Dah ih pla mơnơ̆ng mơnuă, ih pla ƀĭ blang gơ̆, kơtor gơ̆, pơdai gơ̆, ih ngă ƀơ̆ng đôč. Anăm pơmĭn ih ngă anŭn kiăng sĭ, kiăng đĭ piar. Ƀu hmâo. Hơnai ană ƀôn sang ƀu hmâo pô hlơi kiăng thâo đĭ piar anŭn, rin čih laih. Anŭn anai kơ mơi pô, mơi lui sang anŏ, lui plơi pla, lui kơnung djuai, mơi ƀu kiăng ôh hơdip hăng Yuan, mơi đuaĭ pơ rơngiao, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng mơdrŏng sang ôh. Mơi đuaĭ kiăng anăm tlaih kơđi mă bruă pơtlaih kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Kiăng kual hơjăn, anŭn mơi đuaĭ mơi đuaĭ. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ đuaĭ đač ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm mơ̆ng kơnuk kơna ană ƀôn sang Dega ta mơ̆ ƀing Yuan čŭt tui, ô ƀing đaŏ Dega lah. Ô ƀing đaŏ soh lah ñu lĕ kơ mơi. Mơi đaŏ kơ Mi, ƀing đaŏ kơ Prăng. Ƀing đuaĭ pơ Mi kiăng mơdrŏng, không lo, không, ñu yua không làm đòi có ăn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu pơhiăp tui đảng cộng sản anŭn. Anŭn ră anai hiư̆m pă ră anai ta ƀuh yơh lŏn ala ană ƀôn sang Dega. Anŭn ih ƀuh hrơi năm brơi blan tih ta ih mưč ñik kơ mơi. Laih anŭn ră anai hiư̆m pă anŭn ta ƀuh. Anŭn abih bang bruă mơi hmâo ƀuah mơi hil ta ih yua dah ih ka ta ƀuh anai lĕ ih ƀuh laih. Anŭn anai pơtŏ mơ̆ng hrơi anai, arăng mă lŏn ala ih, arăng pơčeh mơnua, dram gơnam, sĭ ta ih, lĕ ih ƀuh, ih pơmĭn yơh. Gơ̆t ih dưi ngă ră anai, tơlơi gum gôp, kiăng kiăng kri ană ƀiă, ană dăm, ană dra ta ih, anăm brơi lĕ luh arăng ôh. Kơnơ̆ng ih dŏ pơ hma, dŏ pơ čư̆ dih tơlơi pui ƀơ̆ng, Yuan pia sống qua ngày đôč wĕ. Anăm hmư̆ Yuan plư ngă hma anai, ngă hma dih, pla hŏt, pla pơplôm, pla kơpô, pla đĭ pian anăm tui ôh. Tơlơi anŭn ñu pơdjai ta ih. Ñu plư ih, ih pla kơ ih ƀu tloh tla ñu, ñu mă lŏn. Ih ƀu tloh tla ñu mă sang, ih ƀu tloh tla lĕ ñu mă ană ih sĭ ană ƀiă Arab Saudi, Bình Dương, Đồng Nai, lu anŏ ñu sĭ. Truh Campuchia ñu sĭ. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai mĕt lah čun dŭm anŭn bơni abih bang mĕt wa, ayŏng ƀôn sang, Jrai New Frame čih tơlơi lĕ. Bơni ta ƀă anai rơpăl blai.